إن الحمد لله, an realite, tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. Frer, ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki par sadka so piare Habib, nour pour nour, Sayyid al-Alamin, Khatam al-Nabiyyin, Sayyid al-Mursalin, Janab Muhammad Mustafa sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, ki mo pe gagn lokazion ankor enn fwa pran laparol e averti ou kont enn gran, nou kapav dir malelve, ki pe deklar Ashik Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se Sheikh Muwaffaq. Kisannla Sheikh Muwaffaq? Se enn parmi bann sheikh du Liban ki apartenir a sa sek egare Ahbash ki zot abitie vinn Moris pou vinn fer fitna. Kan o komansman mo lalit kont sek egare Ahbash, enn frer, enn Morisien ki abit an Swis, ti atir mo latansion lor enn kiksoz vreman bien grav. Li'nn demann mwa eski mo konn Sheikh Muwaffaq. Mo'nn dir li wi, li enn parmi sa bann sheikh ki sort Liban, ki apartenir a sek egare Ahbash e ki vinn fer fitna a Moris. Sa frer Morisien ki viv dan Laswis la, li dir mwa ki pre avek so lakaz ti ena enn masjid kot li al fer akonplir so namaz. Li dir mwa koumsa, enn zour, a lokazion Swalatul Jum'a, Sheikh Muwaffaq ti fer enn kozri. Dan sa kozri ki li ti fer la, frer la dir mwa li'nn gagn sok so lavi. Enn kou, enn kout, Sheikh Muwaffaq aret so kozri, li koumans dir ena sertenn pei de Lafrik, de Lazi e mem de Lil Moris, li mansionn Lil Moris. Li dir ki pa kone ki zistwar ilme zati, ilme atai zot koze, sipa nou Rasoul ena ilme ghaib, ilme zati, ilme atai, li dir ki zot dir ki profet kone kome zwazo ena dan lesiel, kome pwason ena dan lamer, alor sa pa sov zot depi kouf. Sa frer la dir mwa li'nn vreman soke. Li pa finn atann ki Muwaffaq pou dir bann parol koumsa. Alor, seki finn arive, li dir mwa li'nn pran enn toupe, li'nn fer enn manier ki apre kozri Jum'a, apre Swalatul Jum'a, li finn al get Muwaffaq dan so biro. Li'nn dir li, be ou kone seki ou pe dir la, ou pe kont lansegnman Imam Ahmad Raza, rahmatullah alayh. Muwaffaq, dan enn koler, dir, Ahmad Raza pe fer dezerer. Li dir, Ahmad Raza pe fer dezerer. Pena ni imam, pena ni rahmatullah alayh. Ni imam, ni maulana, ni rahmatullah alayh, non. Pou zot, nou bizin dir zot sheikh. Isi, pou enn gran personaz kouma Ala Hazrat rahmatullah alayh, Imam Ahmad Raza Khan Fazeli Barelwi rahmatullah alayh, Muwaffaq dan enn koler dir Ahmad Raza pe fer dezerer. Lerla Muwaffaq dir ki à Maurice, c'est à cause de ça que les Wahhabis peuvent vous faire face. Bah, vous croyez dans le ilme zati, ilme atai. Alor, la Muwaffaq dir enn parol vreman inkrwayab konsernan ilme ghaib Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Muwaffaq dir, est-ce que le prophète sait ce qui se passe entre un homme et une femme dans les chambres fermées? Mo redir li. Mo redir li. Frer la finn explik mwa sa bien, li dir mwa, vwala exakteman fraz ki Mouafak finn dir li. Est-ce que le prophète sait ce qui se passe entre un homme et une femme dans leur chambre fermée ? E la, sa frer la finn gagn sok so lavi. Li dir mwa sa kantite beadbi, sa kantite mank direspe kont Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li dir mwa dan so lavi zame li'nn trouve. Zame li'nn trouve. E li dir mwa koumsa, li'nn bizin kit sa masjid la ki pre avek so lakaz, bien, nou konn bien ki aletranze, li pa fasil, kan enn masjid lwin pou ale, li pa fasil, li pa kouma Lil Moris. Li dir mwa, li'nn bizin oblize kit sa masjid ki pre ar so lakaz la, al fer namaz dan enn lot masjid ki bien lwin, parski so iman pa permet li pou ale ekout Mouafak, pou fer namaz deryer Mouafak, parski Mouafak finn servi enn langaz vilger e indesan kont pli meyer kreatir ki ena, Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam. Alor, sa frer la finn dir mwa, mem li pou rod get enn kout, gagn sa recording kot Mouafak finn dir sa la, pou li fer mwa gagne, me malerezman, bann Ahbash, zot mefie li, zot pa'nn donn li recording. Me selman, fe la li la, se enn frer ki pa abitie koz manti. Fe la li la, Mouafak, se enn dimoun bien danzere. Parey li apartenir sek egare Ahbash, parey kouma Khalid Elzant. Alor nou fer enn lapel avek bann frer, bann ser, fer bien atansion avek enn preser koumsa. Li pe fer kozri la pou remont limaz bann Ahbash. Li pe deklar gran Ashik Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, me an realite, se enn dimoun ki pa aksepte ilm ghaib Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, se enn dimoun ki pa aksepte ilm zati e ilm atai. Pena nanye de drol. Kan ou get bann Ahbash met zot pwin de vi, zot kont ilm ghaib Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, parey kouma bann Wahabi fer. Alor, kan mo ti al Larivier Sitron, kan mo ti al Larivier Sitron, an konpagni mo de temwin, mo ti dir sa a Kari Mansour. Mo dir li, mo ti dir li ki bann Ahbash dir ki Mouafak se enn desandan de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. E mo'nn fer li kone sa parol vilger e indesan ki Mouafak ti dir avek sa Morisien ki viv an Swis. Est-ce que le prophète sait ce qui se passe entre un homme et une femme dans leur chambre fermée ? Enn parol sa kantite beadbi, sa kantite mank direspe, kan ou pa dakor enn kiksoz, enn fason pou dir li. Pa sa kantite beadbi, enn parol vilger e sirtou kont kreatir ki Allah pli kontan. Sa zour la, sa ler larzan pa ti ankor vinn for lor Mansour, li dir mwa, ben alor, kan mo'nn dir li, bannla pe dir ki enn desandan Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, ben alor, li pe fer ou konpran, be alor ki, si enn dimoun pe dir enn desandan Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, ve dir li kapav koz ninport kwa? Sa Mansour ti fer konpran sa zour la. Nou ti dakor. Bannla kapav pe dir, zot bann Ahbash pe dir ki Mouafak, li enn desandan Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Me eski li kapav tenir enn langaz parey koumsa? Mansour osi ti dakor. Apre, kan sa ler larzan vinn for lor li, li'nn vann din e li'nn rod fer krwar ki bann Ahbash, kouma limem pourtan li'nn dir zot demaraz ti bon, apre zot inn devie, me pourtan, li'nn rod fer krwar ki bann Ahbash lor laverite. Se lakoz samem, mo'nn konsider sa mo devwar ki nou met dimoun an gard, nou fer enn maximum, nou averti tou bann frer ki pe ekout, bann ser ki pe ekout sa video la, nou dir zot averti bann mousalli Masjid Al-Aqsa, parski Mouafak pe anbet zot, li pe rod pas li pou gran Ashik Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, alor ki se enn dimoun, nou kapav dir enn gran malelve, ki finn servi bann langaz indesan e vilger kont Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, e kouma Mansour mem ti ekrir dan so liv, Bahar-e-Shariat, ki ena zot deklar Sounni, me zot pa Sounni. Exakteman, Ahbash, nou explike komie fatwa depi komie pei inn tire kont zot, se enn sek egare, zot pa form parti de Ahlus Sunnah wal Jamaah. Lakoz samem mo fer enn lapel a tou bann frer e bann ser ki pe ekout sa video la. Pas lemesaz. Parski ena, zot pa lor Facebook, zot pa get YouTube, zot net krwar seki pe dir zot, zot pe tande lor mikro, me mazinn bien, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti averti pou ariv enn lepok kot dimoun, ena dimoun bel bel parol pou koze, me selman iman la pou tas dan zot lagorz, li pa pou rant dan zot leker. E dan enn hadith, Huzur Pak sallallahu alayhi wa sallam finn dir seki mo pli gagn traka pou sa ummat la, se enn savan, me ki ena enn lalang ipokrit. E sa, li kler ki sa hadis la aplike lor Khalid Al-Zant, lor Mansour Al-Kazzab, Sheikh Muwaffaq, tou sa, li kler ki sa hadis la aplike lor zot. Alor, nou fer enn lapel ki li bien sagrinan. Kouma enn Masjid Al-Aqsa, enn sant kot ena boukou mousalman reste, enn majlis Rabiul Awwal, anviron 25, 30 dimoun. Realize, frer e ser an Islam. Dayer, kan zot pe filme Mansour, zot refiz filme lodians. Tansion, dimoun trouve ki sa Mansour ki zot inn amene dan Masjid Al-Aqsa pou kraz adverser de bann Ahbash, finalman, li finn vinn le dindon de la farce. Li, finalman, dimoun finn tourn ledo, mousalli Masjid Al-Aqsa, dan so grann mazorite, finn tourn ledo a bann Ahbash, a Mansour Al-Kassab. Alor la ki pe fer, dan zot Yamoun Nabi ki zot pe organize vandredi swar, zot konn bien, zot konn bien ki mousalli Masjid Al-Aqsa finn fini tourn ledo avek zot. Mazorite Ahle Sunnat wal Jamaat pa dakor avek Ahbash. Juma Masjid pa dakor ar zot, Sunni Razvi pa dakor ar zot, Idgah pa dakor ar zot, Majlis Raza pa dakor ar zot. Komie plas ou ale, Darul Uloom Alimiya pa dakor ar zot, World Islamic Mission pa dakor ar zot. Komie plas ou ale, komie bann institision prestiziez Ahle Sunnah wal Jamaah, tou kont Ahbash, tou kont Mansour. Zis Masjid Al-Aqsa ki pe donn zot laparol, parski bann la finn vann din, zot vann Ahle Sunnah wal Jamaat, alor ki pe fer la? Mo'nn gagn nouvel, res a et konfirme. Mo dir res a et konfirme, me si sa konfirme, se enn laont. Zot abitie organiz zot Yamoun Nabi, zot abitie met latant a lari Aydore e a lari Pagoda. Me la, zot pe per, atansion, gagn tigit dimoun. Zot pe rod met sa lari Kalkita pou, kouma dir, kasiet, montre ki, bon, pa'nn gagn tigit dimoun, parski zot konn bien, kan zot met enn tro larz lespas, tansion ki sa paret pou al trouve ki dimoun finn kit Ahbash net, zot pa aksepte ditou avek sek egare Ahbash. Enn. Dezieman, pe fors Wahabi pou vinn dan Yamoun Nabi. Pe trouve boukou bann ki pe soutenir zot. Realize, frer e ser an Islam. Eski li posib ki enn vre Ahlus Sunnah wal Jamaah, preske tou namaz li fer san bone? Ou kapav, li posib ki dan enn ou de lokazion, ou dan enn landrwa kot ou pa'nn resi gagn bone, arive rarman ou rant dan masjid, ou bizin sov ou namaz, nou kapav konpran. Me si enn dimoun li pe rant dan masjid, tou kout li fer namaz, mem li pa met bone, eski nou kapav dir sa dimoun la, li enn dimoun, li form parti de Ahlus Sunnah wal Jamaah, kot enn sunnat inportan li pe neglize? Non, frer e ser an Islam. Alor, remarke, ki bann ki pe soutenir Ahbash? Dan lemoman, se bann Wahabi. Mazorite, mousalli Masjid Al-Aqsa bien tigit. Alor la, pou kouma dir, kamoufle sa kiksoz la ki boukou dimoun inn kit zot, ki zot pe fer? Pe pran dimoun antie Moris, ou pou trouve mousalli Masjid Al-Aqsa bien mwins. Pe pran dimoun antie Moris pou rod vinn dan zot Yamoun Nabi, e ki pe amene, pe amenn boukou Wahabi. Ena Wahabi dir, wi, nou ale. Nou deklar nou kontan, nou aksepte Yamoun Nabi, zis pou kelke moman sa. Kan nou fini tir Masjid Al-Aqsa dan lame Sunnat Jamaat, lerla pena traka, mem nou kont Yamoun Nabi, pa fer nanye. Vwala ki kalite enn Masjid Al-Aqsa, pli ansien masjid ki ena, malerezman finn tom dan lame bann mounafik ki pe fer tou pou detrir Ahl Sunnah wal Jamaat. Se lakoz samem. Se lakoz samem ki mo fer enn lapel a tou bann frer e bann ser an Islam, ki zot fer bien atansion avek sa dimoun, sa bann Ahbash, Sheikh Muwaffaq. Se enn gran, enn dimoun ki'nn fer beyat bif, finn tenir bann parol indesan e vilger kont Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Res elwagne ar li, pas mesaz bann lezot dimoun e al dan bann plas kot kan pe organiz Eid Miladun Nabi sallallahu alayhi wa sallam, pe fer li ar leker. Pa bann dimoun ki pa aksepte ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam li nour, bann dimoun ki pa aksepte ilm-e ghaib Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, e boukou bann lezot prinsip Ahl Sunnah wal Jamaah, zot pa aksepte. Partisipasion dan sa kalite Yamoun Nabi la pa pou amenn barakat, rahmat. Ou bizin partisip dan bann Eid Miladun Nabi sallallahu alayhi wa sallam, kot bann dimoun ki pe organiz sa, zot akida korek e zot lintansion prop. Nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala ki par sadka Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, par sadka Ghaus Pak radiyallahu ta'ala anhu, bann awliya Allah, prezerv nou, nou bann zenerasion ki pe vini, ziska lor dernie lesouf, lor akida haq, akida Ahl Sunnah wal Jamaah. وما علينا إلا البلاغ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.